Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami' azwaji wa dhurriyyati sultana awla syaikhna wa ila hadrati jami' syaikhina wa al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuba liman hasunat sarirah, tuba liman yantahi ammanahallah. Tuba utawi bejo kemayangan iku liman kedune wong hasunat kang bagus apa sariratuhu atine man. Tuba utawi bejo kemayangan, bejo temen maksude iku liman kedune wong yantahi kang marini sapa man amma saking barang naha kang nyegah ing ma sapa Allahu Gusti Allah. Jadi sungguh baik bagi orang yang ditakdirkan hatinya itu bagus, ya. Jadi kalau nadham yang kemarin itu tuh baliman kafa amma yakrahullah, jadi sungguh mendapat keberuntungan yang besar, ya, bagi orang yang mampu mencegah dirinya dari sesuatu yang Allah haramkan, Allah larang, gitu ya. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal ma'alifu rahimahullah. Kemudian mendapat keberuntungan yang besar tatkala orang itu diberikan Allah hati yang bagus. Jadi kalau orang itu hatinya bagus, insya Allah ya amal perbuatannya bagus. Karena amal perbuatan yang dilakukan oleh anggota zahirnya ini sesuai petunjuk apa yang ada di dalam hatinya, ya. Karena itu kita jangan terlalu menyibukkan diri memperbaiki zahir tapi melupakan hati, ya. Ya, hati kita itu ya kita awasi ada apa, gitu ya. Di hati itu kalau mungkin ada sifat-sifat yang tidak baik, contoh kita iri, ada al-hikdu, kita dendam, kemudian ada bisikan-bisikan yang tidak baik, ya, rasa jengkel, kita usahakan kita buang semuanya. Sifat sombong, sifat ujub, ya, merasa diri kita ini hebat dan yang lainnya, merasa diri kita tidak tertandingi oleh orang lain, merasa diri kita itu bagus. Lah ini berusaha kita buang, ya, biar hati ini semakin hari semakin baik. Nah, karena itu disebutkan tuba liman hasunat sariratuh. Jadi sungguh mendapat keberuntungan yang besar tatkala orang diberi Allah hati yang baik. Ibarat teman-teman biasanya punya sifat jengkel, ya. Ya janganlah jadi orang musuh jengkel-jengkelan ngoten nggih. Dibuak mawon kabeh sedulure sak kanca teng pondok nggih padha dulure, aja sampai jengkel-jengkelan gak wawu, ndak bagus. Nggih, ya wis. Hati ini selalu kita kendalikan dari sesuatu yang tidak baik. Bagaimana kita melihat orang lain binadir rahmah, dengan penglihatan kasih sayang, ya. Jadi kita berusaha seperti itu. Kemudian tuba liman yantahi ammanahallah. Sungguh keberuntungan yang besar bagi orang yang mampu menyudahi dari apa yang dilarang oleh Allah. Intahawus tutuk opo dawuh opo kalam niku wau. Kalamu ba'duhum bitasarrufin kelawan diawai min risalati Ibnu Rajab saking risalahe Imam Ibnu Rajab. Akhbaro awe werta sapa Allahu. Akhbar awe werta sapa Gusti Allah taala halimahulur sapa Allah anal malaikata. Qala al ma'alif rahimahullah. Anal malaikata ing setuhune malaikat alaihim iku tetep ing atase malaika assalamu utawi tambahi keselamatan. Annal malaikata iku yastaghfiruna nyunake ngapura sapa malaika lil mukmina maring pira-pira wong kang iman ataibina pira-pira kang padha tobat kabeh, al muttabi'ina kang padha anut kabeh, thariqal haqqi ing dalan kang bener kang hak. Wa utawi al haq nggih tegese thariqul haq iku al ilmu an-nafi'u kang manfaati wal amal lan amal as-shalihu kang bagus. Faqala mengko dawuh sapa Gusti Allah taala halimul luhur sapa Allah anhum saking malaika. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man haulah. Ing dawuh alladzina yahmiluna al-arsya ila akhirih. Alladzina
rupane pira-pira wong akeh yahmiluna kang padha nyangga sapa alladzina al arsya ing ars tegese malaika nggih wa menan wong tegese malaika haulahu kang tetep ing dalem kiwa tengene ars yusabbihuna kang padha maca tasbih sapa alladzina yusabbihuna halim maca tasbih sapa alladzina bihamdi rabbihim kelawan muji pangerane alladzina wa yu'minu lan padha iman sapa alladzina bihi kelawan rabb rabbihim wa yastaghfiruna lan hale padha maca istighfar sapa alladzina maca istighfar iku nyuwunake ngapura sapa alladzina lilladzina maring wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina rabbana wasi'ta kullasyai' rahmah rabbana do pangeran kita wasi'ta meratani tuan kula syai'in ing saben-saben suci-suci apen rahmatan kawelasane wa ilman lan ngudanenine faufir mongko mugi ngapura panjenengan lilladzina maring pira-pira wong akeh tabu kang padha tobat sapa alladzina wattaba'u lan padha anut sapa alladzina sabilaka ing dalan panjenengan dalan tuan waqihim lan mugi ngreksa sapa tuan sapa panjenengan ing alladzina adzabal jahimi ing neraka jahim. Ya Allah, kita bersyukur ya. Jadi diberitakan di Al-Qur'an, diinformasikan kalau ada orang ada orang bertaubat, mengakui kesalahannya kemudian mengikuti jalan yang baik. Ternyata Allah menginformasikan di Al-Qur'an para malaikat memohonkan maaf, jadi membacakan istighfar kepada orang-orang mukmin seperti ini. Ya Allah, kita alhamdulillah karena itu jadilah orang baik, jangan jadi orang yang jelek ya. Kalau jadi orang yang beriman, jadilah orang yang beriman yang baik karena wa amanu wa amilus solihat. Kita berusaha yang begitu ya, jangan sampai amanu tapi wa amilus sayiat, jangan. Jadi kita usahakan kalau kita beriman kepada Allah, kita berusaha untuk amal kita, apa yang kita lakukan itu baik gitu loh. Masya Allah ya, alhamdulillah kalau kita ditakdir Allah mengetahui mana yang baik dan mana yang tidak baik. Alhamdulillah, ini adalah anugerah dari Allah yang patut kita syukuri, karena tidak semua orang itu mengetahui ini baik, ini tidak baik gitu ya. Yang baik ayo kita lakukan, yang tidak baik ayo kita tinggalkan. Kita berusaha seperti itu ya, sama-sama. Saya juga sama, kita manusia tidak luput dari dosa. Wa qala ngendika sapa Allah, surah Ghafir tadi ayat 7. Bahkan para malaikat tadi disebutkan mendoakan kita untuk kita dijauhkan dari adzabal jahim, neraka jahim. Jadi setiap orang mukmin yang berbuat baik, mereka yang tobat dari kesalahannya kemudian memperbaiki dirinya, dia itu dimintakan permohonan maghfirah ya, permohonan ampun kepada Allah oleh para malaikat. Wa qala ngendika sapa Allah taala halimur sapa Allah wa makana lan ora ono sapa Allah Gusti Allah iku ma'adzibahum nyiksa ing muslimin, tegese mu'adzibahum iku ma'adzibahum kang nyiksa ing muslimin wahum hali utawi muslimin tegese ya alladzina amanu nggih iku yastaghfiruna padha maca istighfar sapa muslimin sapa alladzina. Ya Allah, jadi Allah tidak akan menyiksa bagi mereka-mereka yang membaca istighfar. Wa qala ngendika sapa Nabi kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha satuna Allah taala iku ya besutum beber sapa Allah ya dahu ing kekuasaane Allah bilaili ing dalam waktu bengi. Ya tuba drapun tobat sapa musiun nahari wong kang nglakoni ala ing dalam waktu awan, ing dalam waktu raino tegese awan. Wa ya besutulan beber sapa Allah ya dahu ing kekuasaane Allah bin nahari ing dalam waktu awan dia tuba. Drapun tobat ya, drapun tobat sapa musiun nahari wong kang gawe ala ing dalam waktu bengi hatta tatlu sehingga metu apa syamsu srengenge min maghribiha saking nggon surupe sames. Jadi Allah selalu membuka pintu maghfirahnya, intinya begitu. Jadi Allah selalu membuka pintu maghfirahnya.
Ketika waktu malam Allah membuka pintu maghfirahnya, mungkin ada di antara kita berbuat kesalahan di waktu malam. Kemudian Allah membukakan pintu maghfirahnya di waktu siang, mungkin di antara kita melakukan kesalahan di waktu siang. Ya Allah. Rawahu ngriwayatkan hadis sapa Muslimun Imam Muslim maqalan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladzi demi zat nafsi utawi awa ingsun tegese ruh ingsun iku biyadihi ing dalem kekuasaane Allah. Laulam tudznibu lamuno orang lakoni dosa sapa sira kabeh la dhahaba mongko nyekti budalan sapa Allah Gusti Allah bikum kelawan sira kabeh, tegese budalan itu Allah mematikan atau memafatkan kita sekalian, okay? Jadi kita diambil oleh Allah gitu maksudnya, diambil ruh kita. Wala ja'alan nyekti teko sapa Allah biqaumin kelawan kaum yudhnibuna kang padha nglakoni dosa sapa kaum. Fastaghfiruna mongko nuli nyuwun ngapura sapa kaum Allah ing Gusti Allah taala. Fayaghfiru mongko ngapura sapa Allah lahu maring kaum. Jadi kata hadis yang diriwayatkan Imam Muslim ini, andaikan di antara kita itu baik semuanya, tidak ada yang melakukan dosa, ya, maka Allah akan memafatkan kita, ya, menghilangkan kita dari muka bumi ini, ya. Kemudian Allah menciptakan lagi kaum seorang hamba yang baru, kemudian melakukan dosa, kemudian mereka memohon maaf, terus Allah memberikan maghfirahnya. Itu artinya begitu besar, ya, maghfirah Allah yang diberikan kepada hamba-hambanya ini. Karena itu jangan sampai putus asa. Sejelek-jelek kita, ya, sebanyak apapun, ya, kemaksiatan kita kepada Allah, jangan sampai kita putus asa untuk mendapat maghfirahnya Allah. Tetap kita terus baca istighfar, kita akan melakukan dosa, baca istighfar, melakukan dosa, baca istighfar, ya. Kalau bisa, yaitu tadi berusaha. Ketika kita sudah istighfar terus kepada Allah, kemaksiatan kita tinggalkan, kita tinggalkan begitu. Pokoknya selalu istighfar terus, ya. Kita berharap, kita rojak kepada Allah, kita berharap kepada Allah, Allah memberikan maghfirahnya. Masya Allah. Ini. Fayam bagi mongko sayukjo lil muslimi kedhe wong Islam arroji kang ngarep-ngarep, ya, kang ngarep-ngarep sapa muslim nggih. Arroji kang ngarep-ngarep rahmat rabbih ing kawelasane pangerane muslim. Al khaifi kang wedi min azabihi saking penyiksane Rob. Apa sing sayukjo, apa yang lebih baik, apa ayulazima yang dono tepi sapa muslim at-taubat ing taubat wal istighfar lan istighfar fi ana ilaili ing dalem pira-pira tengah wengi wan nahari lan tengah raino. La Allah menawa Allah iku ayatuba nerima taubat sapa Allah alaihi ing atase muslim, wa yaghfira lan ngapura sapa Allah lahu maring muslim, wa yarhamahu lan melasi sapa Allah ing muslim. Jadi sebaiknya bagi kita yang berharap rahmat Allah, terus kita membaca istighfar, ya. Pagi kita baca istighfar, siang baca istighfar, kapanpun kita baca istighfar, malam kita baca istighfar. Selagi lisan ini tidak tersibukkan dengan bacaan yang lain, baca saja astagfirullah, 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 astagfirullah gitu, ya. Itu sebaiknya seperti itu. Dan lisan membaca istighfar itu juga berat kalau tidak dibiasakan, karena amal yang baik itu harus dibiasakan. Awal mulanya berat, tapi kalau sudah terbiasa maka akan menjadi ringan. Jadi kalau kita sudah terbiasa membaca astagfirullah, astagfirullah, andaikan lisan ini tidak membaca apa-apa, dia itu dengan sendirinya refleks gitu, ya, spontan langsung baca sendiri. Jadi sampai kalau sudah terbiasa membaca istighfar, ya, umpama sebelum tidur itu terbiasa membaca istighfar, dengan sendirinya
Sebelum tidur lesan ini langsung baca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah begitu. Karena itu miliki kebiasaan yang baik, tinggalkan kebiasaan yang buruk. Jadi Anda harus kulo kali sampean semuanya teman-temanku ya. Jadi kita itu kadang punya kebiasaan. Lah kebiasaan kita, ayo kita nazar dengan akal sehat kita. Kebiasaan saya ini menurut syariat, menurut hukum syariat, menurut Allah dan Rasulnya, ini baik atau tidak? Kalau ternyata ini baik, ayo kita lanjutkan. Kalau kebiasaan kita itu jelek, ayo kita tinggalkan. Begitu ya. Kita usahakan seperti itu. Jadi kebiasaan yang baik, ayo kita teruskan. Kebiasaan yang jelek, ayo kita tinggalkan. Sama, sami mawon. Saya juga begitu. Ini ngajinya tidak untuk sampean saja, jadi untuk diri saya secara pribadi khususnya. Kita ngaji bersama-sama. Jadi mungkin kita itu punya kebiasaan jelek. Ayo kita tinggalkan ya. Tinggalkan kebiasaan yang jelek, yang buruk. Mari kita ganti dengan kebiasaan yang baik gitu. Asbabul maghfirati utawi ki kumertelaake pira-pira sebabe pangapurane Allah. Al awal utawi kang kawitan ku at-tauhid tauhid. Wa ada musyirki lan ora anane nyekutoaken Allah wal kufri lan ngufuri tegese ngangasi billahi ing Allah. Jadi yang pertama menjadi sebab maghfir adalah tauhid kita, keyakinan kita kepada Allah. Qala dawu sapa Allahu Gusti Allah taala subhanahu kalan maha suci ni Allah wa taala lan mulur sapa Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima. Innallaha satune Allah iku la yaghfiru orang ngapura sapa Allah ayyusyraka yang kudin sekutoni sapa bihi Allah. Sapa bihi Allah wa yaghfir lan ngapura sapa Allah ma ing dosa duna zalika kang saandhape mengkono-mengkono syirik nggih. Liman keduwene wong ya sak kang ngersakake sapa Allah ing man. Wa man utai sapane wong ku yusyrik lamun nyekutake sapa man billahi kelawan Allah utawa ing Allah ya faqad iftara mongko temen-temen gawe sapa man isman ing dosa aziman kang agung. Wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman azima. Wa qala suratun nisa ayat 48 wa qala ngendika sapa Allah jalla maha agung sapa Allah. Jalla maha agung apa jalaluhu keagungane Allah. Jalla agung apa jalaluhu keagungane Allah. Innallaha rupane dawu innallaha satune Allah iku la yaghfiru orang ngapura sapa Allah. Ayyusyraka yang to din sekutoni sapa bihi Allah wa yaghfiran ngapura sapa Allah ma ing barang. Duna zalika kang saandhape mengkono-mengkono syirik liman keduwene wong utawa maring wong ya sa'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Liman maring wong ya sa'u kang ngersakake sapa Allah ing man waman utai saben wong iku yusyrik lamun nyekutake sapa man billahi ing Allah. Faqad dhalla mongko teman-teman sasar sapa man dalalan kelawan sasar baidan kang ado. An Ummi Darda ika critaake saking Ummi Darda takulu ngendika sapa Ummi Darda samitu midanget sapa ingsun ngrungu sapa ingsun Abu Darda ing sahabat Abu Darda radhiyallahu an. Yaqulu dawu sapa Abu Darda samitu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi kullu dzanbin utai saben-saben dosa. Iku asallah iku asa menawa sapa Allah Gusti Allah. Iku ayaghfirahu yen to ngapura. Ya. Iku ayaghfirahu yen to ngapura sapa Allah ing kullu dzanbin ilaman kejaba ing wong. Mata kang mati sapa man musyrikan hal musyrik au mukminun utawa wong kang iman kotala kang mateni sapa mukminan ing wong kang iman kang weneh muta'ammidan hali sengaja. Jadi jangan sampai kita menyekutukan Allah. Jangan sampai kita menyekutukan Allah. Kita berkeyakinan bahwa
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi tidak ada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad adalah Rasulnya. Karena orang yang syirik kepada Allah itu dalam kesesatan. Faqad dhalla dhalalan ba'ida. Kemudian hadis yang diriwayatkan Ummi Darda, okay, ini menyebutkan bahwa setiap dosa itu masih diampuni oleh Allah. Ya, kemungkinan besar Allah akan mengampuni semuanya, kecuali bagi mereka yang mati dalam keadaan syirik kepada Allah atau orang yang beriman yang telah membunuh orang beriman yang lainnya. Insya Allah teman-teman yang ada di rumah jangan sampai berbuat seperti yang disebutkan di hadis ini. Satu, musyrik kepada Allah. Kemudian yang kedua, membunuh, naudzubillah min dzalik, ya. Karena di zaman yang seperti ini orang itu kadang membunuh orang lain merasa tidak berdosa. Naudzubillah min dzalik. Kita itu diberikan taufik Allah, ya, terhindar dari hal-hal seperti itu. Karena berita seperti di televisi setiap hari hampir ada pembunuhan, ya, naudzubillah min dzalik. Karena itu kita kuatkan keimanan kita kepada Allah, kita perbaiki amal-amal kita, ya, insya Allah Allah akan menuntun kita kepada jalannya, ya, dituntun kali Gusti Allah pada fisabilihi, di jalan Allah yang diridhoinya. An Muawiyah ta kajita saking Muawiyah radhiyallahu anhu qala ndika sapa Muawiyah sami tumidanget sapa ing Rasulullah ing utusan sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ngendika sapa Kanjeng Nabi kuludhan bin utai saben-saben dosa iku asa menawa sapa Allah Gusti Allah iku ayyafirahu yen to ngapura sapa Allah ing kuludhan bin ilar rajulu kejaba wong lanang yaqtulu kang mateni sapa rajul al mukmina ing wong kang iman muta'ammidan hali kang sengaja awi rajulu utawa wong lanang ya mutu kang mati sapa rajul kafir hali kafir rawahu ngene hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa Ahmadulan Imam Ahmad wa ana nasibni malikin kacita sing sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an qala dawu sapa sahabat Anas bin Malik sami tumidanget sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ngendika sapa Kanjeng Nabi qala dawu sapa Allahu Gusti Allah tabaraka moho mundak-mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan hal mulur sapa Allah ya bena adama anak putu Adam tegese menungso innaka setune sira iku lau ataitani lamun teka sapa sira ing ingsun bi qurabil ardi kelawan parke bobote bumi apane khotoyan keluputane sumalakitani mongko nuli tetemu sapa sira ing ingsun la tusyriku hali ora nyekutake sapa ingsun bi kelawan ingsun syai'an ing suwi-wiji la ataitu ka mongko nyektinekani sapa ingsun ing sira bi qurabiha kelawan parke bobote bumi apane maufiratan pengapurane. Alhamdulillah hadis yang berikutnya ini memberikan kita rasa optimis, ya. Allah memberikan maghfirahnya kepada kita sekalian. Pokoknya kita tidak musyrik seberapapun banyak dosa kita, sekali lagi jangan pernah putus asa. Kita selalu terus memohon ampun kepada Allah, ya. Jadi kita harus melihat rahmatnya Allah. Jangan melupakan akan rahmat Allah, nikmat Allah, ya, yang telah diberikan kepada kita. Sungguh Allah itu diberikan sifat Arhamur Rahimin itu betul, ya. Jadi zat yang maha segalanya untuk memberikan kasih sayang, belas kasihan kepada hamba-hambanya ini. Jadi ayo kita perbaiki diri kita, kemudian kita selalu husnudzon kepada Allah, husnudzon untuk Allah berikan maghfirahnya kepada kita. Kita selalu husnudzon kepada Allah bahwa Allah memberikan maghfirahnya kepada kita. Jangan sampai kita itu tatkala melakukan dosa kemudian kita itu di dalam hati mengatakan ya Allah aku jangan mlebu neraka. Jangan, ya. Takut boleh, tapi jangan sampai meyakini bahwa kita besok disiksa. Ya, takut. Jadi kita itu harus takut dengan siksa Allah, dengan harapan kita memohon untuk dijauhkan dari siksaan itu. Kemudian yang kedua juga tatkala kita berbuat kebaikan,
kita berharap rahmat Allah untuk memberikan kita keselamatan sampai kita diberikan kenikmatan-kenikmatan surga. Jangan sampai kita itu sekali lagi mempunyai perasaan bahwa kita itu pasti masuk surga. Nah itu saya khawatirkan kalau ada orang yang merasa sudah ahli surga, akhirnya itu dia sembrono gitu loh. Itu karena kalau orang itu sudah merasa baik biasanya kan sembrono, dia sombong dan yang lain-lainnya. Karena itu ayo kita benahi diri kita selalu membaca istighfar, kita husnudzon kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan maghfirahnya. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.